Halo brosis, kita lagi ada program Yamaha Gear di Tokma Jalan Cagak. Di Tokma Jalan Cagak, kita buka dari jam 9 pagi sampai jam 8 malam. Oke brosis, coba lihat, kita lihat motor yang satu ini sangat gagah sekali. Ini tampilannya udah modis banget, udah mirip kayak Yamaha NMAX. Yamaha NMAX 155 tipe all. Oke, buat brosis yang butuh motor Yamaha Gear, langsung datang aja ke Tokma Jalan Cagak sambil belanja, sambil main-main ya. Kita ketemu di sini nanti. Oke. Terima kasih.